ես այստեղ գտնուելու այսօր ձեր քով։ Մարգարէական իրականութիւններ ենք տեսնում, ինչ Ռուբիկ եղբայրը խօսում էր։ Սկիզբը եկաւ Ռուբիկ եղբայրը իմ ձեռքերս բարձրացնելու եւ ըրաւ, այսօր ինքը, մենք եկած ենք իրեն ձեռքը բարձրացնելու։ Ամեն։ Երեկ Սամուէլ եղբայրն, Արամ եղբայրն կային, որ ես եկայ հոս, ինձ այդ Չինաստանի պէս էր Հայաստանը։ Այսինքն հայ ենք, բայց Հայաստանէն չենք, երեւի տարբերութիւն գիտէք աղբարներու, Գիւմրիի մէջ բաւական աղբարներ կային։ 91-ին որ եկանք, ես նախ ըսեմ, Աստծո փառք եմ տալիս այսօրվա համար, բոլորի հետ ըլլալու եւ ուզում եմ ինչ որ ընենք այսօր, ինչ որ խօսենք, բոլոր Տէրը թող փառաւորուի։ Նպատակս Աստծո փառքին համար, ինչպես եղբայրն ալ ըսեց։ Ես 77 թվին ալ Հայաստան այցելել եմ, Սիրիայից եմ, 85 թվին ալ եկած ենք Ամերիկայից ես ու տիկինս, եւ այն ատենուընէ սիրել ենք Հայաստանը, բայց Աստուած մասնաւոր ծրագիրով մեզի պատրաստեց, ինձի պատրաստեց, կոչում տուաւ 91 թվականին, որ Ամերիկան թողենք, 82 թվականին, երբ ապաշխարեցի, աղօթեցի Աստծո, ինչ կ'ուզես ընեմ, Աստուած ինձի հստակ, նախ ես չծնուած ծնողներս 28 տարի առաջ ապաշխարելէս աղօթել էին, որ տղամտաս կ'ուզենք քեզի նկրենք։ Աստուած ալ հիումորը սիրում է։ 9 ամիսէն տղան տուել է, բայց չէր, ծնողներս չէին գիտեր, որ անձը կը որոշէ, ոչ թէ ծնողները, որ անձը կը որոշէ ում ծառայէ։ Ուրեմն ատի առաւ 28 տարի երկրորդ մասը, ես որոշեցի, պատմելին, որ Ֆրանսայէն կու գար Արթուր Հալվաջեան, թերեւս կը յիշէք այդ անունը, իրեն միջոցով Ամերիկայի մէջ ապաշխարեցի եւ կեանքս Տիրոջը նուիրեցի, անկէ ըսի քեզի կ'ուզեմ ծառայել։ Եւ անկէ 9 տարիներ ալ աշխատեցի, պատրաստուեցի, ուսում առի, որպէսզի Աստծո ծառայեմ ամբողջ կեանքով։ Եւ 91-ին Աստուած հրաշաբար Հայաստան առաջնորդեց ինձի։ Ամէն մէկ ըսելիքներս երկար պատմութիւններ ունի, բայց ատոր համար ես կարճ եմ ուզում խօսեմ ժամանակի սուղ ըլլալու պատճառով։ Հայաստան տեղափոխեցինք։ Հայաստան որ եկանք, ներկայացնելով հայ աւետարանական համայնքները աշխարհի եւ ինչպես աւետարանչական ընկերակցութիւնը, եւ Հայաստանը 91 թվականին բոլոր կը յիշէք ինչպիսին է, չեմ գիտեր, պէտք է 34 տարեկանէն վեր ըլլաք որ յիշէք։ Ովքեր յիշում են 91 թվականը Հայաստան, ովքեր յիշում են 88 թվականը, շատեր են յիշում։ Ովքեր յիշում են 88-էն մինչեւ 91-ը, բոլորս յիշում են։ Ովքեր յիշում են Գիւմրիի խոշոր ծակերը, փոսերը, ովքեր յիշում են։ Այսօր քիչ մը յիշեցրեց այս բոլորս։ Մզիկներուս ցոյց տուեցի, թէ այսպիսին էր եղել ամբողջ։ Այստեղ ես թոռնիկներուս ըսի այսօր ցոյց տուեցի, որ իրենք տեսնան փոսերը, ինչպես էր իրական կեանքը Հայաստանի մէջ։ Ճանապարհների մասին չեմ խօսում, ինչ որ ես արկածախնդիր անձ եմ, ատոր համար Հայաստան եկայ, երբ մարդիկ Հայաստանէն գնում էին, Աստուծոյ շնորհքն ա ատալ, որ բերաւ մեզի հոս։ Եւ այստեղ եկայ, Արամ եղբայրը կը տեսնեմ, Մարինէ կը տեսնեմ, Անուշ եղբայրը, Խանում քոյրը, այստեղ Պավել եղբայրը, Արայի եղբայրը, ամէն մէկ յիշում եմ այս եկեղեցին հետ մեզի ապաստանարան դարձաւ։ Առաջին հանգրուանը, որ ինձ եկայ Հայաստան, Աստուած մարդիկ ձեռքերս բարձրացնող եղան։ Եւ ուրախ եմ ըսելու, որ այս եկեղեցին Ռուբիկ եղբօր մասին ասած էր, ձեր հովի Մալաքեանի տղան Պետրոսը Ամերիկայից ըսաւ, որ հոն այդ այսպիսի անձինք կան, որ համար շնորհակալ եմ։ Այն օրուընէ նաեւ Ստեփանավանէն, Վանաձորէն ուրիշ եղբայրներ, Աստուած մարդիկ բերաւ, որոնց միջոցով մեր ծառայութիւնը սկսանք։ Անանկ որ Աստծոյ նախախնամութիւնն է։ Եթէ Աստուած քեզի կանչել է, Աստուած նաեւ կը հայթայթէ։ Ովքեր որ այսօր մտա հարցի մէջ է, եթէ Աստուած կանչել է քեզի, գիտես որ Աստուած ամենուս ալ կանչել է, ոչ թէ մէկ-մէկ ինձի, բոլորն ալ Աստուած կանչել է։ Մէկը չկայ որ հոս Աստուած չի կանչել իր ծառայութեան մէջ ըլլալու։ Այս տեղը իր տունն է, եւ ամէնքս ալ մէկ հատ աղիւսներ ենք շէնքի մէջ, մէկը քար ենք։ Ամէնքս միասնական կազմում ենք Տիրոջ մարմինը։ Ամէն։ Ամէն ասէք։ Անանկ որ մէկը թող չըսէ, որ ես փոքր եմ, ես քիչ ունեմ, ես ծեր եմ, ես կին եմ, ես երեխայ եմ, ես միջոցներ չունիմ։ Դուն չունիս, բայց մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը ունի։ Ամէն։ Ամէն։ Յանկարծ քու վրայ չդնես քու յոյսդ, քու սահմանափակութեան վրայ, հապա Աստուծոյ մեծութեան վրայ դիր յոյսդ։ Ամէն։ Ամէն, Աստուած մեծ է, Աստուած կարող է, Աստուած հակառակը տկարները կ'առնէ եւ զօրութիւն կը բերէ, որպէսզի ինքը տեսնուի ատոր մէջ։ Ամէն։ Ամէն։ Օրինակ, որ այդպիսի Աստուած մը մենք ունինք։ Եւ Աստուծոյ փառք եմ տալիս, որ մեր 34 տարիներ այսօր մենք յիշում ենք ձեր եկեղեցւոյ հովիւի ձեռնադրութեան 30-ամեակը, եկեղեցւոյ հիմնադրման 60-ամեակը, այս եկեղեցւոյ, եւ նաեւ 100 տարուայ պատմութիւնը ունենալու, որու համար մենք ուրախ ենք, ուրախակից ենք դառնում եւ Աստուծոյ փառք ենք տալիս, իր հաւատարմութիւնն ենք տեսնում։ Ամէն։ Աստուած է որ եկեղեցին, Քրիստոսն է Տէրը եւ ինքն է պահում եկեղեցին։ Պետութիւնը մենք, դուք միջոցներ ենք, բայց եկեղեցին Տիրոջ կը պատկանի։ Ամէն։ Ամէն։ Այդ գիտակցութեամբ ես ուրախ եմ, Ռուբիկ եղբայր առաջին օրը ինձ ասեց, այսօր Աստուած այս օրը բերաւ, որ մենք ձեր հետ ըլլանք։ Հոս մինչ գալիս էի, այդչափ յուշեր կան Գիւմրիի մէջ։ Այստեղ ինչպէս իմ ծառայութիւնը եղած էր երկրաշարժէն ետք, դուք յիշում էք, 88 թիվ եւ 91, ատոր համար այդ երեք տարիներու մէջ էր, որ ես ուզում էի Ամերիկայէն Հայաստան գալ, բայց Աստուած տակաւին ինծի առիթ չէր տալիս, դռները փակ էին, բայց 91-ին երկու ամսուայ մէջ, մէկ ամսուայ մէջ, գիշերով փոխադրուեցինք, երեք աղջիկներ ունենք, մենք նմանութիւններ ունենք պատուելի Ռուբիկին հետ ալ, ինքն ալ երեք աղջիկ ունի, ես ալ երեք աղջիկ ունեմ։ Երեք աղջիկներու համար ծափահար ենք, երեք աղջիկ ունեցող։ Մենք նոյն տարիքին ենք, ան ալ ուրիշ բան է, նոյն տարիքին ենք, 54 տարի, եւ նոյն Տիրոջ ենք ծառայում, ամէն, եւ ամէն բան, ես նոյն հոգիով, նոյն խարիզմայով, Աստուծոյ փառք եմ տալիս, տարբերութիւններ ունինք, բայց մեր նոյնութիւնները շատ աւելի է Քրիստոսով։ Ամէն։ Մենք մէկ ենք եւ ուրախ եմ, որ Գիւմրին դարձաւ մեր ծառայութեան յենակէտը, ըսենք։ Ի շնորհիւ, գիտէք, ամէն մէկ քաղաքի մէջ անձինք են, որ տարբերութիւններ են։ Տուեալ քաղաքը, տուեալ եկեղեցին, տուեալ կազմակերպութիւնը, տուեալ բիզնեսը, տուեալ դպրոցը, անձինք, Աստուած անձինք է դնում։ Եւ Աստուծոյ փառք եմ տալիս Ռուբիկ եղբօր հաւատարմութեան համար, այսչափ տարիներու, անկէ առաջ Գրիգոր եղբօր հաւատարմութեան համար։ Աստուած մարդիկ է բերում եւ իրանց միջոցով իր գործը կատարում է։ Հիմա ձեզի է պատրաստում, երիտասարդներ, մեծեր, փոքրեր, Աստուած ամէն մէկերնին ձեզի կանչում է։ Յանկարծ դուք ձեզի չի նայիք, որ ես իմ միջոցով չէ, չէ, քու միջոցով, դուն չես անում, ինքը Տէրն է անում քու միջոցովդ։ Մէկ հատ Տիրոջ մը նայես, ամէն բան մէջ ինքն է անողը։ Հենց որ այս յաղթահարենք, կամ բաներ ունենք, մեր ունեցուածքը, չխորհիս, որ դու քիչ դրամ ունիս, քիչ միջոցներ ունիս, աս քիչով ինչպէս պիտի իրականացուի, դուն քիչի մի նայիր, դուն Աստծո նայէ, որ ինքը շատ ունի։ Ամէն։ Ամէնը մեզմէ կախեալ է, մեր հաւատքէն, մեր աչքէն, մեր տեսիլքէն։ Ո՞ւմ ես նայում, ինչի վրայ ես շեշտադրում դու կեանքիդ մէջ։ Մենք Հայաստան գալով, ես բիզնեսմեն եմ եւ հոգեւորական, բիզնեսը ինձ նիւթ էր, իմ միջոցները պիտի ունենայի, որ հոգեւոր գործ ընէի։ Խօսքս գնում է 91 թուականին։ Երեք տարի աւետարանչական միջոցով ըրինք, բայց ատիկա չափանիշ չէր ինձ համար։ Ես, մեզ վճարում էին մի բան, որ մենք ապրէինք, ես շատ աւելի փող կ'աշխատէի, հիմա ալ կ'աշխատիմ, ինչ որ մեզի վարձ կը վճարէին։ Մտածում էի, եթէ հոս չեմ, ի՞նչ պիտի ըլլայ բիզնեսս Ամերիկայի։ Երբ որ թողեցի, եկայ, մինչեւ հիմա իմ բիզնեսը աւելի շատացաւ, Աստուած աւելի օրհնեց, Աստուած եղբայրս աւելի լաւ տնօրէն դարձրեց, այսօր աւելի օրհնուած ենք, եւ ինչ որ Աստծո համար ծախսում ենք, ծառայում ենք, Աստուած աւելի օրհնում է մեզ։ Ասի չմոռնաք, ժողովուրդ ջան, ասի ձեզ համար։ Ուզում եք օրհնուած ըլլալ, ձեր ձեռքէն ասանկ մի պահէք։ Երբ որ ձեռք բանաս, Աստուած կը լեցնէ, երբ որ պահես, ասչափ ունենաս, մեր ունեցած ասչափ է։ Ուզում ես օրհնուած լինես, ձեռքդ բաց։ Ամէն։ Գրպանդ բաց, սիրտդ բաց, ժամանակդ բաց։ Տիրոջը տուր, Տիրոջը, չես կրնար դու Տիրոջը տալ օրհնութենէն աւելի իրեն տաս։ Օրէնք կրկնեմ, դու չես կրնար Աստուծոյ օրհնութենէն աւելի իրեն տաս։ Դուն ինչ որ ունես, դուն կու տաս, բայց Աստուած շատ աւելի կու տայ ատոր։ Ամէն։ Անանկ Աստուած մը ունենք։ Ովքեր հաւատում են այդ Աստուծոյ, որ Աստուած ամէնը կայ։